Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Kau terima. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Insyaallah mulai petang ini kita akan masuk dalam pembahasan salat. Dalam kitab yang ada pada kita boleh kita jumpai pada muka surat 17 dari kitab Matan Al-Ghayah wa Taqrib yang disusun oleh Al-Qadhi Abu Syuja'. Boleh kita buka pada muka surat 17 mula kitab salat, pembahasan tentang salat. Seperti yang kita semua telah ketahui, salat adalah bahagian dalam rukun Islam selepas mengucap dua kalimah syahadah. Dan salat adalah perkara pertama yang akan dihisab dari seorang hamba di antara amal perbuatannya di akhirat nanti. Awwalu ma yuhasabu alaihi al-'abdu yaumal qiyamah min 'amalihi salatuh. Perkara pertama yang akan dihisab dari seorang hamba dari amal perbuatannya adalah salatnya. Salat ibadah yang pertama dihisab. Dan kita juga tahu Allah Subhanahu wa taala menurunkan perintah salat tidak sama dengan perintah-perintah yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selain dari salat. Untuk Allah Subhanahu wa taala menurunkan kefarduan puasa, Allah utus Jibril untuk sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan kefarduan puasa. Untuk haji, untuk zakat, Allah utuskan Jibril untuk sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perintah Allah untuk menunaikan zakat, untuk melaksanakan ibadah haji. Berbeza dengan salat. Salat tidak diturunkan melalui Jibril. Perintah salat 5 waktu Allah Subhanahu wa taala sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanan Al-Isra dan Mi'raj tanpa melalui Jibril. Allah yang terus sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan perintah salat 5 waktu. Dan dalam perjalanan Isra dan Mi'raj, pada permulaannya Allah fardukan ke atas Rasulullah dan umat Rasulullah untuk melaksanakan salat 50 waktu sehari semalam. Tapi kemudian Allah Subhanahu wa taala kurangkan menjadi 5 waktu sehari semalam dengan nilai pahala yang sama dengan orang yang salat 50 waktu sehari semalam. Kita salat 1 kali nilainya sama seperti 10 kali kita salat. Itu diantara rahasia kebaikan ibadah salat.
Dan salat juga yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai perkara yang memisahkan, membezakan antara orang yang beriman dengan orang yang tidak beriman, antara orang Islam dengan bukan orang Islam. Pernah satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat berjamaah di masjid bersama dengan para sahabatnya. Lepas salam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat ada orang di belakang tengah duduk tidak ikut salat bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian tegur orang tadi dengan mengatakan, "Apa yang menghalangimu untuk salat bersama dengan kami? Bukankah engkau orang muslim? Bukankah engkau orang Islam? Jika engkau orang Islam, sudah sepatutnya salat bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Kerana dulu pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tidak ikut salat bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah tawanan perang dari kalangan orang musyrik. Orang musyrik yang ditawan dalam peperangan terkadang diikat duduk di dalam masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mereka tidak ikut salat. Artinya yang tidak ikut salat bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada masa itu adalah orang yang bukan Islam. Maka perkara yang membezakan antara muslim dengan bukan muslim pada masa itu adalah orang Islam salat, orang bukan Islam tidak salat. Ia ibadah yang Allah Subhanahu wa taala fardukan. Dan kefarduan salat seperti yang kita telah ketahui, Allah Subhanahu wa taala fardukan salat 5 waktu dengan menentukan waktu-waktu untuk kita menunaikannya. Waktu salat yang disampaikan dan diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah waktu salat yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang bermaksud jika kita salat bukan pada waktu yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan, maka salat kita boleh jadi tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Meskipun kita tunaikan salat dengan cantik, meskipun kita tunaikan salat dengan penuh kekhusyuan. Kita ambil contoh misalnya, matahari belum lagi terbenam, belum lagi masuk waktu maghrib, tapi kita dah semangat. Sena awal salat maghrib, belum masuk waktu lagi. Lalu kita pun salat maghrib dengan membaca surah dengan bacaan yang sangat cantik, rukuk cantik, sujud cantik, semua apa yang kita lakukan dalam salat itu cantik. Tapi waktu maghrib belum lagi masuk. Adakah salat itu dikira sebagai salat yang sah? Tidak sah. Bahkan jika sengaja dia melakukannya dengan sedar, tahu bahwa waktu maghrib belum masuk, dia sengaja nak salat maghrib tanpa ada sebab, tanpa ada uzur apapun, maka dia telah melakukan satu perkara yang haram dan berdosa orang yang main-main dalam salat. Allah Subhanahu wa taala firmankan dalam Al-Qur'an, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, Innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya salat adalah ibadah yang diwajibkan, difardukan ke atas orang-orang yang beriman, kefarduan yang telah ditentukan waktunya, telah ditentukan masanya. Maka masa untuk melaksanakan salat, waktu untuk mendirikan salat adalah waktu-waktu yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga apa yang terjadi pada sebagian orang yang merasa bahwa tempat di mana dia bekerja tak ada surau, baju yang dia pakai di pejabat dia rasa kotor, maka dia tak salat zuhur pada waktunya, dia tidak salat asar pada waktunya, dia tidak salat maghrib pada waktunya, dengan mengatakan
saya nak solat semua nanti pada waktu isya. Sampai di rumah, dah waktu isya baru dia mula solat zuhur 4 rakaat, diikuti dengan solat asar 4 rakaat, diikuti dengan solat maghrib 3 rakaat, diikuti dengan solat isya 4 rakaat. Siapa yang buat waktu seperti ini? Adakah ia waktu solat yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau kita buat pandai sendiri? Jika solat itu memang kita yang menilai dan kita sendiri yang memberikan pahala, maka silakan solat ikut kepada waktu yang kita mahu. Tapi Allah telah menentukan sebagaimana wukuf di Arafah hanya kita lakukan pada 9 Zulhijjah. Jika kita sekarang pergi ke tanah haram, kita pergi ke Mekah, kita pergi ke Arafah sekarang, bolehkah kita buat ibadah haji sekarang? Kenapa tak boleh? Sebab bukan waktunya. Ibadah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala telah tentukan masanya, telah tentukan waktunya, tidak boleh kita lakukan melainkan pada waktu-waktu, pada masa-masa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan solat adalah di antara ibadah-ibadah yang telah ditentukan waktunya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tidak boleh kita tukar waktu melainkan ada sebab, ada uzur. Contoh nanti ketika kita membahas tentang menjamak solat, ada pembahasan solat zuhur yang kita tunaikan pada waktu asar, atau solat asar yang kita tunaikan pada waktu zuhur, atau solat maghrib yang kita tunaikan pada waktu isya, atau solat isya yang kita laksanakan pada waktu maghrib. Ada pembahasannya, tapi tanpa ada uzur, tanpa ada sebab. Haram untuk kita solat bukan pada waktu yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Boleh jadi kita rasa solat kita sah, boleh jadi kita rasa solat kita sah, takbiratul ihram cantik, bacaan al-fatihah cantik, ruku, sujud semua cantik, kita rasa solat kita betul. Tapi waktu tak betul, boleh jadi solat kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kerana pentingnya waktu solat, Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja' jadikan pembahasan waktu solat sebagai pembahasan pertama di dalam solat. Dia tidak membahas tentang solat ini wajib ke atas siapa, tapi kerana pentingnya waktu solat, maka pembahasan pertama yang beliau perincikan dalam Kitabus Shalah adalah waktu-waktu solat. Bahkan jika kita tengok kepada apa yang dilakukan oleh Al-Imam Malik misalnya, Al-Imam Malik menghimpunkan hadis-hadis Nabi SAW berkaitan dengan hukum hakam. Hadis-hadis pertama yang dihimpunkan oleh Al-Imam Malik adalah bab wuqutus shalah, bab yang berkaitan dengan waktu-waktu salat. Kerana ini perkara yang sangat penting agar kita tahu bahwa ibadah salat bukan sahaja dinilai pada cantiknya tubuh badan kita menutup aurat, bukan saja dinilai pada cantiknya wudhu kita, bukan saja dinilai pada cantiknya perbuatan dan bacaan kita, tapi ibadah salat juga dinilai dari betulkah kita melaksanakan salat pada waktu yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meskipun demikian, ketika nanti kita memberikan perincian tentang waktu-waktu sholat, ketika kita memberikan perincian tentang waktu-waktu sholat, nanti kita akan jumpai dalam mazhab Syafi'i ada beberapa perbezaan perincian pada beberapa waktu sholat. Nanti kita akan bahas. Kita baca apa yang disampaikan oleh Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja'. Saya terus baca terjemahannya. Sholat fardu, sholat wajib. Sholat fardu ada 5. Yang pertama sholat zuhur. Yang pertama sholat zuhur. Ada yang boleh tahu kenapa sholat zuhur
dijadikan sebagai sholat yang pertama. Ada yang tahu kenapa tak sholat subuh? Kenapa tak sholat maghrib? Kenapa tidak asar? Kenapa zuhur dijadikan sebagai sholat yang pertama? Sholat zuhur dijadikan sebagai sholat yang pertama karena sholat fardu yang pertama dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam selepas kembali dari perjalanan Isra dan Mi'raj adalah sholat zuhur. Sholat fardu pertama yang ditunaikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam selepas balik dari perjalanan Isra dan Mi'raj adalah sholat zuhur. Maka sholat zuhur dinamakan sholatuz zuhri al-ula. Sholat zuhur dinamakan sebagai sholat yang pertama karena ia adalah sholat fardu pertama yang dilakukan, yang ditunaikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam selepas kembali Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dari perjalanan Isra dan Mi'raj. Malam hari itu Rasulullah balik dari perjalanan Isra dan Mi'raj. Kemudian subuh tak ada sholat lagi. Jibril datang kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pada waktu zuhur, mengajarkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam beberapa perkara. Yang pertama, cara bersuci. Yang kedua, waktu sholat. Yang ketiga, cara melaksanakan sholat, cara mendirikan sholat. 3 perkara Jibril ajarkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mula dengan waktu zuhur sehinggalah waktu subuh untuk hari yang keesokan. Salat zuhur permulaan waktunya ialah condongnya matahari, zawalus syamsi. Zawalus syamsi. Ini kita tengah berdiri. Kita tengah berdiri di tengah hari. Kita tengah berdiri di tengah hari. Jika kita berada di garis khatulistiwa, maka selalunya matahari akan tepat berada di atas kita. Ketika matahari ada di atas kita, itu tengah hari, dan bayang-bayang ada di bawah kita. Ini namanya tengah hari. Ketika ukuran bayang-bayang paling kecil karena matahari berada di atas kepala kita. Ini dinamakan al-istiwa. Dinamakan tengah hari. Tengah hari belum lagi masuk waktu zuhur. Tengah hari belum lagi masuk waktu zuhur. Kemudian matahari akan bergerak ke barat. Matahari akan bergerak ke barat, maka bayang-bayang akan ikut ke barat ke timur. Matahari bergerak ke barat, bayang-bayang ke timur. Maka kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, jika panjang bayang-bayang kita sama seperti size kasut kita, sandal kita, alas kaki kita, itu tanda masuk waktu zuhur. Ketika besar bayangan selepas al-istiwa tadi, masuk istiwa tengah hari, belum lagi masuk waktu zuhur. Matahari bergerak ke barat, maka bayangan akan bergerak ke arah timur. Jika besar bayangan yang bergerak ke arah timur itu sudah sebesar ataupun setinggi ataupun sepanjang alas kaki kita, kasut kita, slipper kita, maksudnya satu kaki, bayang-bayang satu kaki, maka ini yang dinamakan matahari tergelincir. Ini yang dinamakan az-zawal. Itu tanda masuk waktu zuhur. Kita sekarang tak tengok kepada keadaan seperti ini sebab kita ada jam, ada radio, ada TV yang ada azannya, ada masjid, ada surau yang mengumandangkan azan. Tapi banyak di sini yang suka travel. Jika travel ke negeri yang bukan Islam, kita nak ikut jam pun tak tahu. Kita nak tanya orang pun tak ada yang Muslim.
Maka macam mana kita tahu zuhur telah masuk? Kita berdiri di luar tengah hari. Jika tengah hari ketika bayang-bayang berada di bawah kita, maka itu pertanda belum lagi masuk waktu zuhur. Tapi jika sudah mula ada bayang-bayang, sama ada satu kaki ataupun lebih dari satu kaki, itu sudah tanda bahwa kita dah masuk pada waktu zuhur. Oke. Ini dalam perkara ini tiada perbezaan pandangan dalam mazhab Syafi'i bahwa permulaan waktu zuhur ialah condongnya matahari tergelincir atau matahari condong. Sedangkan akhir waktu zuhur ialah apabila bayangan sama benda dengan ukuran bendanya. Ini waktu zuhur. Sekarang kita masuk pada waktu asar. Oke. Tinggi orang ini 180. Tinggi dia 180. Kemudian jika matahari dah ada di barat, maka bayang-bayang akan ada di timur. Ini bayang-bayang orang tadi. Oke. Tadi satu kaki waktu zuhur. Ini satu kaki waktu zuhur. Jika ditambah dengan 180 cm untuk bayang-bayang tinggi orang tadi, maka sekarang telah masuk waktu asar. Habis waktu zuhur, berakhir waktu zuhur, dan masuk waktu habisnya waktu zuhur bersamaan dengan masuknya waktu asar. Ini satu kaki, tanda waktu zuhur. Bayang-bayang orang tadi tinggi 180. Jika panjang bayangan juga 180, tambah satu kaki dari masa sholat zuhur tadi, maka itu tanda waktu zuhur dah habis. Itu tanda dah masuk waktu asar. Maka jika kita contoh tengah travel, kita nampak bayang saya di petang ini dah lebih panjang dari tinggi saya. Itu tanda kita akan sholat jamak takhir, sebab dah bukan waktu zuhur. Oke, kita tak tahu. Nak tanya orang, tak tahu, tak ada muslim di sini, tak tahu zuhur, tak tahu asar. Kita akan sholat jamak takdim ke jamak takhir. Kita tengok bayang-bayang kita. Jika bayang-bayang kita dah lebih panjang dari tinggi kita, maka itu dah tanda waktu zuhur dah habis. Dan kita akan sholat zuhur dan asar pada waktu asar, jamak takhir. Ini ketika kita bermusafir. Betul? Boleh dipahami perkara ini? Ini waktu asar. Waktu asar ada waktu ikhtiar, ada waktu ikhtiar. Waktu ikhtiar, waktu yang paling cantik untuk kita laksanakan, yaitu di awal waktu. Waktu yang paling cantik untuk melaksanakan sholat asar adalah di awal waktu. Itu yang dah biasa kita amalkan di mana-mana masjid, di mana-mana surau, kita akan sholat asar di awal waktu. Kemudian kita tengok apa yang disampaikan oleh Al-Qadhi Abi Syuja'.
Pada yang kedua, sholat asar, permulaan masuk waktunya ialah apabila bayangan lebih sedikit dari benda. Ini bendanya 180 cm. Bayangan dah lebih dari 180 sebab kita tambahkan tadi satu kaki. Itu tanda masuk waktu asar. Dan akhir waktu asar dalam ikhtiar ialah apabila bayangan benda 2 kali panjang daripada bendanya. Ini waktu ikhtiar, mula dari awal waktu sehingga 180 tambah lagi bayang-bayang 180. Ini adalah akhir waktu ikhtiar untuk sholat asar. Di mana panjang bayangan 2 kali dari tinggi benda. Tinggi benda 180. Maka panjang dari bayang-bayang itu adalah 180 ditambah 180. Di sini adalah masa yang disifatkan sebagai akhir waktu ikhtiar. Boleh difahami apa yang saya kasih? Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada masa Umar bin Khattab radhiyallahu an, sebahagian negeri umat Islam banyak yang ada kesibukan dalam bekerja dan mereka hidup di tempat yang susah untuk mereka sholat berjamaah asar khususnya, sebab banyak kesibukan mereka dalam bekerja, sehingga ada beberapa negeri pada masa Umar bin Khattab radhiyallahu an yang memilih untuk sholat asar berjamaah pada akhir waktu ikhtiar. Banyak yang memilih untuk sholat asar secara berjamaah sebab pada masa itu semua orang Islam melainkan yang ada uzur akan sholat berjamaah di masjid. Pihak masjid dah tahu pada masa itu orang kampung itu tengah hari sibuk bekerja sehingga petang, maka mereka melambatkan sholat asar sehingga jarak antara masuknya waktu asar yang tadi kita pelajari dengan waktu ikhtiar ini lebih kurang 1 jam. Dulu tak lagi menggunakan jam tapi menggunakan bayang-bayang. Tapi kalau kita kira jaraknya, tempo masanya lebih kurang satu jam. Maknanya jika asar di sini pukul berapa? 4.20, maka mereka akan sholat asar pada pukul 5.20. Dan amalan ini dilakukan di beberapa negeri selama bertahun-tahun, sehingga ada sebagian ulama yang berpandangan itulah awal waktu asar. Jika tuan-tuan dan puan-puan perasaan jika pergi ke Masjid India di KL, pergi ke Masjid India, mereka akan azan asar lebih kurang 1 jam selepas waktu sholat asar di masjid-masjid yang lain. Sejarahnya adalah sebagian di negeri Irak pada masa itu mereka memang terbiasa untuk sholat asar ketika panjang bayang-bayang 2 kali dibandingkan dengan tinggi benda tersebut, yang tempo masa antara apa yang biasa kita amalkan dengan yang mereka lakukan adalah lebih kurang satu jam. Itu yang menyebabkan negeri-negeri yang bermazhabkan Hanafi mereka akan sholat asar lebih lambat dibandingkan dengan waktu yang biasa kita laksanakan. Soalannya adalah, bolehkah kita sholat ikut kepada waktu mereka? Boleh kita? Boleh, sebab itu waktu asar. Boleh kita sholat asar ikut dengan waktu mereka? Boleh, sebab ia adalah waktu asar. Meskipun
Dalam keyakinan kita, ini bukan waktu yang paling cantik. Sebab waktu yang paling cantik adalah kita segerakan sholat di awal waktu. Tapi boleh kita, boleh. Khususnya jika kita bekerja di tempat-tempat, di negeri-negeri yang bermazhabkan Hanafi, maka jangan kita sholat seorang diri di awal waktu. Lebih utama untuk kita sholat berjamaah, ikut kepada waktu mereka. Oke, boleh dipahami ini? Ya. Ini dulu waktu pertama kali saya sholat di KL pun di Masjid India, rasa pelik sebab macam dah dengar azan dah lama, tapi kenapa baru nak sholat sekarang itu. Akhirnya ketika saya tengok keadaan, mereka memang tetap mengamalkan apa yang ada di dalam mazhab Imam Abu Hanifah, di mana waktu asar mereka adalah ketika panjang dari bayangan 2 kali dari tinggi satu benda. Waktu asar kita di sini. Ini waktu asar kita. Ini yang kita amalkan di semua negeri dalam mazhab Imam Ahmad, Imam Malik, Imam Syafi'i. Di mana-mana kita pergi, waktu asar adalah sama. Tapi yang beza adalah jika kita berada di negeri yang bermazhabkan Hanafi, maka waktu asar mereka lebih kurang 1 jam ke 45 menit ke lebih lama dibandingkan dengan waktu yang biasa kita gunakan. Itu maka mereka sholat asar jika mengikut kepada pandangan dalam mazhab Syafi'i dikira sebagai sholat asar selepas habis waktu ikhtiar, selepas habis waktu yang paling utama. Sebab waktu yang paling utama adalah di awal waktu. Kemudian akhir waktu jawaz ialah hingga terbenam matahari. Waktu asar akan berakhir bersamaan dengan masuk waktu maghrib. Ini zuhur, ini asar, maghrib. Adalah dengan kita tengok ke timur. Kita tengok ke barat. Jika kita tengok ke barat, masih ternampak matahari, bulatan matahari masih ada, maka belum lagi masuk waktu maghrib. Jika bulatan matahari masih ada, maka waktu maghrib belum lagi masuk. Bila masuk waktu maghrib tiba ketika semua matahari sudah terbenam. Cahaya matahari masih tersisa di barat, tapi mataharinya sudah tak nampak. Sehingga siapa yang tengah naik kapal terbang dan perjalanan itu di petang hari, kemudian tengok dari tingkap ke arah barat, masih nampak ada matahari, itu tanda belum masuk waktu maghrib. Jika masih nampak ada matahari, itu tanda belum masuk waktu maghrib. Jika berpuasa, jangan batalkan puasa dulu, sebab waktu maghrib belum tiba. Jika kita buka tingkap, tengok ke barat, barat dah berwarna merah, matahari dah tak ada, tapi cahaya masih ada. Coba cahaya akan berkekalan untuk beberapa masa sehingga masuk waktu isya. Matahari dah terbenam sempurna tak ada. Jika tuan-tuan dan puan-puan pada masa itu tengah berpuasa, coba untuk berpuasa dalam perjalanan. Tak salah, boleh berpuasa dalam perjalanan, khususnya jika puasa tidak memberatkan kita, puasa tidak mengganggu kita, boleh. Sebagaimana Rasulullah SAW, ada masa yang Rasulullah SAW bermusafir dalam keadaan berpuasa. Maka macam mana nak tahu masuk waktu maghrib? Jangan kita tengok jam ikut Malaysia. Kita tengah dalam perjalanan, naik kapal terbang,
Kita nak buka puasa, tengok waktu KL, tak boleh. Tengok waktu KL dah azan, tapi matahari masih nampak, tak apalah, saya kan orang KL. Baik tak payah puasa. Baik tak payah puasa. Jika kita nak hukum hakam ikut kepada tempat di mana kita dilahirkan. Hukum hakam Allah ikut kepada tempat di mana kita berada. Kita ada di Mekah, solat maghrib ikut orang Mekah. Kita tengah ada di Selangor, solat maghrib ikut ke orang Selangor. Di mana kita berada, itulah masa waktu solat kita. Artinya jika berpuasa, tengok ke arah barat. Jika matahari dah sempurna terbenam, itu tanda dah masuk waktu maghrib. Maghrib, matahari terbenam, dan di barat akan nampak sisa-sisa cahaya matahari. Maghrib, matahari sempurna. Sudah tidak nampak, yang tersisa hanya cahaya. Oke. Di sini ada satu pembahasan berkaitan dengan waktu maghrib. Ada dua pandangan dalam mazhab Syafi'i. Oke. Ini penting untuk kita pahami berkaitan dengan waktu maghrib. Ada dua pandangan dalam mazhab Syafi'i. Ada dua pandangan dalam mazhab Syafi'i. Pandangan yang pertama adalah pandangan Al-Imam Asy-Syafi'i. Pandangan pertama, pandangan Al-Imam Asy-Syafi'i. Yang juga dipilih oleh Al-Qadhi Abu Syuja, penulis buku ini. Yang pertama, pandangan Al-Imam Asy-Syafi'i yang juga dipilih oleh Al-Qadhi Abu Syuja. Artinya kita boleh tulis pandangan yang dipilih oleh Al-Qadhi Abu Syuja. Apa pandangan yang pertama ini? Pandangan yang pertama adalah waktu maghrib adalah satu. Waktu maghrib adalah satu. Dan ia waktu yang sangat pendek, yang hanya cukup untuk kita bersuci, memakai pakaian yang menutup aurat, dan sholat 5 rakaat. Saya ulangi sekali lagi. Waktu maghrib adalah satu waktu yang pendek, yang hanya cukup untuk bersuci, memakai pakaian yang menutup aurat, dan sholat 5 rakaat. Sholat maghrib berapa rakaat? 3. 5 rakaat, tulis 5 rakaat, nanti baru kita akan perincikan. Nah, karena ada sholat sunatnya betul. Sepandangan yang pertama, yaitu pandangan Al-Imam Asy-Syafi'i, yang menegaskan bahwa sholat maghrib adalah satu waktu yang pendek, yang apabila dah masuk waktu maghrib, wajib, ini ikut pada pandangan pertama, jika dah masuk waktu maghrib, wajib segera bersuci, segera pakai pakaian yang menutup aurat, segera pergi sholat. Boleh sholat 2 rakaat sunat, diikuti dengan 3 rakaat sholat maghrib. Maknanya, ikut kepada pandangan yang pertama ini,
Jika dah masuk waktu maghrib, nak buka puasa, boleh ambil satu kurma dah cukup. Tak boleh makan, tak boleh duduk, tak boleh tengok sinetron, tak boleh masak, tak boleh buat benda apapun. Sebab ikut kepada pandangan yang pertama ini, waktu maghrib adalah waktu yang sangat pendek, yang hanya cukup untuk bersuci, kemudian pakai pakaian yang menutup aurat, solat sunat 2 rakaat, dan solat maghrib 3 rakaat. Jika ditambah dengan perbuatan yang lain, maka akan dikatakan kita solat maghrib bukan pada waktunya. Boleh difahami? Ini pandangan pertama. Itu pandangan Al-Imam Asy-Syafi'i, dan pandangan ini pandangan yang dipilih oleh Al-Qadhi Abu Syuja', penulis buku ini. Juga pandangan ini yang dipilih oleh Al-Imam Asy-Syirazi dalam kitab Al-Muhazzab, yang berpandangan bahwa waktu maghrib pendek, haram untuk buat benda-benda yang lain. Jika dah dengar azan maghrib, stop semua perbuatan. Apa yang wajib dilakukan? Segera berwudu. Lepas berwudu, pakai pakaian menutup aurat. Jika nak solat sunat, boleh solat sunat 2 rakaat. Jika tidak, terus solat maghrib 3 rakaat. Ini pandangan Al-Imam Asy-Syafi'i, pandangan Al-Qadhi Abu Syuja'. Ia berasaskan kepada Jibril masa mengajarkan Rasulullah SAW untuk solat maghrib. Pada sebagian riwayat, Jibril solat pada waktu yang sama, yaitu di awal waktu. Ini pandangan Al-Imam Asy-Syafi'i, pandangan juga yang dipilih oleh Al-Qadhi Abu Syuja'. Tapi dalam mazhab Syafi'i ada pandangan yang kedua, dan pandangan yang kedua inilah pandangan yang diamalkan oleh masyarakat kita. Ini pandangan Al-Imam An-Nawawi. Oh, saya boleh tulis, maaf. Tadi saya cakap saja yang pandangan pertama. Waktu subuh, waktu maghrib adalah satu waktu yang singkat. Waktu maghrib, kita tengok apa yang Al-Qadhi Abu Syuja' katakan pada muka surat 18. Solat maghrib beliau katakan, dan waktunya ada satu, yaitu terbenam matahari. Satu waktu yang kadarnya adalah berwudu, menutup aurat, dan mendirikan sholat 5 rakaat. Kadarnya hanya cukup untuk bersuci, memakai pakaian, dan sholat 5 rakaat. Oke. Ini mungkin untuk di sekolah-sekolah pondok memang diamalkan macam ini. Sebelum azan pun mereka dah kena siap, get ready untuk pergi ke masjid. Azan, kemudian solat 2 rakaat, segera solat maghrib di awal waktu. Dan pandangan yang pertama ini juga pandangan Al-Imam Malik. Maka jika kita pergi ke kampung-kampung yang bermazhabkan Al-Imam Malik, maka solat maghrib memang awal sangat. Bahkan mereka lepas azan berdoa terus iqamah. Lepas azan maghrib, kemudian doa selepas azan, lepas doa terus iqamah. Mereka hanya kalau di sini solat 5 rakaat, dalam mazhab Maliki solat 3 rakaat. Azan, doa selepas azan, kemudian iqamah.
maka mereka akan sholat maghrib di awal waktu. Ini pandangan yang pertama dan pandangan yang dipilih oleh Imam Al-Qadhi Abu Syuja. Pandangan yang kedua itu pandangan Al-Imam An-Nawawi. Bukan Imam Nawawi sahaja, kebanyakan ulama-ulama mutaakhirin, generasi akhir dalam mazhab Syafi'i berpandangan waktu maghrib berpanjangan sehingga masuk waktu isya. Pandangan yang kedua, waktu maghrib berpanjangan sehingga masuk waktu isya. Artinya itu yang diamalkan oleh kita. Azan maghrib sekarang pukul 7, kemudian isya 8.15 ke, so, artinya lebih dari 1 jam waktu maghrib. Waktu maghrib yang lebih dari 1 jam itu bukan pandangan Imam Syafi'i, itu bukan pandangan Al-Qadhi Abu Syuja. Artinya jika ikut kepada pandangan Imam Syafi'i, sesiapa yang sholat maghrib pukul 8 sekarang, sesiapa yang sholat maghrib pukul 8 memang sholat bukan pada waktunya. Ya, sebab azan dia bukan segera ambil wudhu, azan dia makan dulu, lepas makan minum kopi sekejap, lepas kopi baru dia mandi, lepas mandi pakai pakaian, baru pukul 8 dia sholat maghrib. Itu tidak ikut kepada pandangan Al-Imam Asy-Syafi'i dalam perkara ini, tidak ikut kepada pandangan Al-Qadhi Abu Syuja. Pandangan An-Nawawi adalah pandangan yang kita amalkan di sini, dan bukan sahaja di sini, di kebanyakan negeri-negeri Islam yang bermazhabkan Syafi'i mengamalkan apa yang dipilih ataupun apa yang dikuatkan oleh Al-Imam An-Nawawi, yaitu waktu maghrib berpanjangan sehingga masuk waktu isya. Sehingga masuk waktu isya. Dan pandangan yang kedua tentunya lebih memberikan keselesaan pada kita, khususnya bulan Ramadan. Bulan Ramadan, jadi lepas azan, apalah, doa dulu sekejap, minum, makan, minum lagi, makan lagi, minum lagi, makan lagi, baru kemudian kita ambil wudhu dan sholat. Sebab pandangan yang kedua ini memberikan kemudahan. Dan pandangan yang kedua, Al-Imam An-Nawawi sifatkan sebagai pandangan yang lebih zahir, yang lebih kuat dan lebih luas dalilnya. Artinya Al-Imam Asy-Syafi'i hanya fokus kepada dalil yang Jibril sholat bersama dengan Rasulullah, sholat maghrib hanya pada satu waktu. Itu dijadikan dalil utama oleh Al-Imam Asy-Syafi'i. Sedangkan Al-Imam An-Nawawi gabungkan antara dalil tersebut dengan dalil yang Rasulullah SAW mengatakan, sholatlah maghrib sehingga masuk waktu isya, atau waktu sholat maghrib berkekalan sehingga masuk waktu isya, malam yadkhulil isya, selagi belum masuk waktu isya. Sehingga pandangan yang kedua lebih memberikan kemudahan, pandangan yang kedua lebih memberikan keselesaan, dan tiada pandangan yang membolehkan sholat maghrib untuk ditunaikan pada waktu isya. Tiada pandangan dalam mazhab Syafi'i yang membolehkan sholat maghrib ditunaikan pada waktu isya, melainkan ada uzur, ada uzur, ada halangan, ada penyebab yang menghalang kita untuk sholat maghrib pada waktunya. Maka pada keadaan yang kita tak boleh kawal, kita boleh sholat maghrib pada waktu isya dengan menjamak maghrib kepada isya. Ini pandangan berkaitan dengan waktu sholat maghrib dalam mazhab Syafi'i. Sehingga jika kita tengok pada buku ini, sebahagian mungkin akan rasa pelik.
Kenapa beza dengan buku mazhab Syafi'i yang lain? Nah, ini apa yang dipilih oleh Imam Abu Syuja adalah pandangan Imam Asy-Syafi'i, dan itu yang paling cantik untuk kita lakukan. Artinya sebelum masuk waktu maghrib kita dah bersedia, dah mandi, dah kemas, azan maghrib dah berada dalam keadaan berwudu, dah memakai pakaian menutup aurat. Jika nak solat sunat, boleh solat sunat 2 rakaat. Kemudian selepas solat sunat 2 rakaat diikuti dengan solat fardu maghrib. Itu amalan yang paling cantik, adalah amalan mengikut kepada pandangan yang pertama. Tapi jika susah sebab perjalanan dari rumah nak pergi ke masjid pun memang perjalanan yang nak parking lagi, itu tidak sesuai dengan pandangan pertama. Sebab pandangan pertama ini tak ada buka pintu kereta, letak kereta, parking, berjalan ke masjid, tak ada. Semua mesti dilakukan di dekat masjid. Semua mesti dilakukan di dekat tempat solat untuk kita boleh mengamalkan pandangan yang pertama. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Zuhur, asar, maghrib. Oke. Ada apa persoalan berkaitan dengan waktu maghrib? Jika tidak, kita akan masuk pada waktu isya. Salat isya, permulaan masuk waktunya ialah apabila terbenam ataupun hilang sinar merah, cahaya merah. Waktu isya. Saya tulis waktu isya di sini atas. Awal waktu adalah ketika hilang cahaya merah di barat. Jika tengok ke barat masih ada merah, cahaya berwarna merah, maka itu tanda belum lagi masuk waktu isya. Jika cahaya merah yang ada di barat yang dinamakan sebagai syafaq. Syafaq adalah cahaya yang berwarna merah di barat selepas matahari terbenam. Awal waktu isya hilang syafaq. Hilang syafaq. Syafaq adalah cahaya merah di barat. Cahaya merah di barat selepas matahari terbenam. Ini berkaitan dengan awal permulaan waktu sholat isya. Tiada perbezaan di dalam mazhab Syafi'i. Disepakati awal waktu isya adalah ketika syafaq dah hilang, ketika cahaya yang kemerah-merahan di barat sudah hilang, sudah gelap. Dan berkaitan dengan akhir waktu isya, dalam mazhab Syafi'i ada 3 pandangan. Berkaitan dengan akhir waktu isya, dalam mazhab Syafi'i ada tiga pandangan. Pandangan yang pertama, sehingga 1/3 malam. Satu per 3 malam. Arti malam jika kita bagi menjadi 3, lebih kurang pukul 11. Pukul 11 dah habis waktu isya. Itu pandangan pertama. Akhir waktu isya adalah 1/3 malam. Jika ikut pada pandangan yang pertama ini,
Siapa yang sholat isya pukul 12, pukul 1, dia bukan sholat pada waktunya. Ini pandangan yang pertama, 1/3 malam. Pandangan yang kedua adalah sehingga tengah malam. Pukul 1 sholat isya, waktu isya habis pukul 1, sehingga orang yang sholat pada pukul 2 ikut pada pandangan pertama, ikut pada pandangan yang kedua, bukan sholat isya pada waktunya. Dan ada pandangan yang ketiga dalam mazhab Syafi'i, yaitu sehingga terbit fajar atau waktu subuh. Terbit fajar atau waktu subuh. Ini perbezaan dalam mazhab Syafi'i. Yang kedua ini adalah pandangan Al-Imam Asy-Syafi'i, sehingga tengah malam. Salat Isya berakhir, waktu salat Isya berakhir di tengah malam. Itu adalah pandangan Al-Imam Asy-Syafi'i. Al-Imam Asy-Syafi'i berpandangan, artinya siapa yang salat Isya lebih dari tengah malam, dia bukan salat pada waktunya, maka mengikut kepada pandangan Al-Imam Asy-Syafi'i, haram untuk sholat isya lebih dari tengah malam. Contohnya, apalah malas nih, nak tidur dulu lah sekejap, nanti pukul 3 bangun nak sholat isya. Haram. Dan dikatakan bukan sholat pada waktunya. Ikut pada pandangan yang pertama dan pandangan yang kedua. Dan pandangan yang pertama dengan pandangan yang kedua ini pandangan ulama-ulama terdahulu, generasi awal dalam mazhab Syafi'i. Baru pada masa generasi akhir ada pandangan yang mengatakan waktu isya berakhir bersamaan dengan masuk waktu subuh. Pandangan yang pertama dan kedua, dia ada dalil-dalilnya secara khusus. Sedangkan yang ketiga ini, pandangan yang ketiga, dalilnya adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, orang yang tertidur tidak dinamakan sebagai orang yang lalai. Orang yang tertidur tidak dinamakan sebagai orang yang lalai. Jika kita terlelap tidur, kemudian terlepas sholat, maka tanpa sengaja tidur tidak dinamakan sebagai orang yang lalai. Kemudian Rasul mengatakan, orang yang lalai adalah orang yang telah habis waktu sholat dan masuk waktu sholat yang kedua, tapi tak sholat lagi. Orang yang dah masuk waktu sholat yang kedua, tapi dia tak sholat lagi, itulah orang yang lalai. Ikut kepada kefahaman hadis itu, maka waktu sholat isya adalah selagi belum masuk waktu subuh, berarti masih waktu sholat isya. Itu dalil utama dari pandangan yang ketiga ini. Tapi jangan sekali-kali kita ambil pandangan yang ketiga ini, melambat-lambatkan sholat isya sehingga kita nak tunaikan sebelum subuh, tak apalah nanti lepas sahur baru nak sholat isya. Jangan dengan sengaja meninggalkan ataupun melambat-lambatkan sholat isya lebih dari tengah malam. Jangan sengaja melambatkan sholat isya lebih dari tengah malam. Atau ikut kepada apa yang dikatakan oleh Umar bin Khattab radhiyallahu an. Umar pernah mengatakan, siapa yang tertidur sebelum sholat isya, maka semoga Allah tidak perkenankan dia untuk tidur. Semoga Allah
sungguh Allah halang dia dari tidur. Artinya pada masa sahabat dahulu memang mereka sangat melarang untuk melambat-lambatkan sholat isya melebihi tengah malam. Sehingga alhamdulillah selama ini apapun yang kita lakukan, kita akan selalu untuk melaksanakan sholat isya sebelum tengah malam. Dan jangan pernah berpikir sebab nanti ada nak tengok bola pukul 3 pagi, tak apalah, lepas maghrib tidur, nanti bangun pukul 2 sholat isya. Jangan sengaja melambat-lambatkan sholat isya. Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja' berkaitan dengan waktu sholat isya, dia berpandangan permulaan masuk waktunya ialah apabila hilang sinar merah, terbenam sinar merah. Sedangkan berakhir waktu ikhtiar sehingga 1/3 malam, dan akhir waktu jawas adalah sehingga terbit fajar. Ini Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja' tetap menyebutkan pandangan yang ketiga ini, bahwa akhir waktu isya adalah bersamaan dengan masuk waktu subuh, tapi jangan dengan sengaja kita lambat-lambatkan sholat isya sehingga nak masuk waktu subuh. Kerana Al-Imam Asy-Syafi'i dia lebih memilih untuk menegaskan bahwa waktu sholat isya adalah berakhir bersamaan dengan tengah malam. Oke. Lalu bagaimana jika kita baru balik dari perjalanan bermusafir, sholat maghrib dah buat, sholat isya belum, sampai rumah memang dah tak boleh berdiri, dah pening. Rasulullah SAW pernah mengatakan, jangan sholat dalam keadaan mengantuk. Jika salah seorang di antara kamu mengantuk, maka tidurlah. Jangan sholat dalam keadaan mengantuk. Maka kita boleh tidur. Dalam keadaan seperti itu kita boleh tidur, rehat sekejap, baru nanti sholat isya. Dan usahakan jangan sholat isya melebihi dari tengah malam, agar pandangan yang ditegaskan oleh Imam Asy-Syafi'i kita boleh amalkan, meskipun sebagian besar ulama dalam mazhab Syafi'i memilih pandangan yang ketiga ini. Ya, tapi bukan bermaksud kita boleh relax, tinggalkan sholat isya, tak apalah, nanti sekali nak tahajud, sekali nak witir kan. Jangan sengaja lambatkan sholat isya. Yang terakhir adalah waktu subuh. Sholat subuh, permulaan waktunya ialah terbitnya fajar yang kedua, yaitu fajar shadiq. Terbit fajar shadiq. Ada 2 fajar, ada fajar kadzib, ada fajar shadiq. Okey. Sebelum matahari terbit, selalunya akan dimulakan dengan keluarnya cahaya. Jika ada cahaya yang tinggi ke langit seperti ini dinamakan fajar kadzib. Cahaya yang tinggi ke langit. Cahaya yang tinggi ke langit. Jika boleh search dalam Google fajar kadzib, akan nampak cahaya yang tinggi ke langit. Itu dinamakan sebagai fajar kadzib, bukan waktu subuh. Ini adalah fajar kadzib, bukan waktu subuh. Sedangkan waktu subuh cahayanya tersebar ke seluruh bahagian timur, merata ke kiri dan ke kanan. Fajar kadzib naik ke atas, fajar shadiq
ke kiri dan ke kanan, ke utara dan selatan. Ini dinamakan fajar shadiq. Ini waktu subuh. Oke, jika tengok dalam gambar dalam Google dia akan berikan kepada kita gambar yang atas cahaya naik ke atas, itu namanya fajar kadzib. Yang kedua cahaya rata ke utara dan selatan, ia dinamakan fajar shadiq. Itu yang tanda masuk waktu subuh. Ini sangat penting untuk kita ketahui ketika kita selalu travel, naik kapal terbang, nak tahu waktu sholat subuh. Sebab mustahil kita nak tengok jam kita masih sama ada ikut masa destinasi kita ataupun ikut masa di mana kita duduk. Maka untuk kita mengetahui masuk waktu subuh, kita tengok ke arah timur. Buka tingkap, tengok ke arah timur. Jika di timur sudah nampak cahaya, matahari tak ada lagi, dah dapat cahaya merata di timur. Bukan cahaya yang naik ke atas, tapi cahaya yang rata ke utara dan selatan di arah timur, maka itu tanda waktu subuh dah masuk. Ya, baru jika kita memang berpuasa, maka dah tak boleh makan dan minum, kita melaksanakan pada waktu itu salat subuh. Dan waktu subuh akan berakhir dengan terbit matahari. Waktu subuh akan berakhir dengan terbit matahari. Jika matahari dah nampak matahari, maka itu tanda waktu subuh dah habis. Okey. Salat subuh dalam mazhab Syafi'i digalakkan dan disunahkan untuk dilakukan di awal waktu. Maka jika dah masuk waktu fajar shadiq, disunahkan untuk solat fajar 2 rakaat, solat sunnah sebelum subuh 2 rakaat, kemudian diikuti dengan solat subuh. Solat subuh dalam mazhab Syafi'i disunahkan untuk ditunaikan pada awal waktu. Tapi dalam mazhab Hanafi, solat subuh mengikut kepada pandangan mereka disunahkan untuk diakhirkan, dilambatkan, sehingga cahaya di timur sudah semakin terang. Maka ini orang yang selalu bermusafir ke Turki, ke negeri-negeri yang bermazhabkan Hanafi, terkadang rasa pelik. Kenapa macam nak terang baru orang nak solat subuh? Sebab mereka berpandangan solat subuh ketika sudah mula terang itu lebih utama dibandingkan dengan solat subuh di awal waktu. Perbezaan antara mazhab Syafi'i dengan mazhab Hanafi dalam perkara ini hanya perbezaan mana satu waktu yang lebih utama. Adakah solat subuh di awal waktu atau solat subuh ketika dunia sudah mulai terang, matahari belum terbit lagi, tapi sudah mula terang, atau dalam bahasa yang disampaikan oleh al-Imam, dalam perkataan yang dikatakan oleh Imam Abu Syuja, sedangkan berakhirnya waktu ikhtiar sehingga isfar maksudnya bumi dah terang sebelum matahari terbit. Jika kita solat subuh di surau, lepas solat subuh kita duduk zikir, lepas zikir kita keluar, dah terang tapi belum lagi terbit matahari. Dalam mazhab Hanafi itu waktu yang paling utama untuk solat subuh. Bagi kita solat subuh di awal waktu ketika masih gelap. Okey. Apa sebab benda ini terjadi?
Umar bin Khattab radhiyallahu an, sahabat Nabi SAW, mati dibunuh ketika memimpin sholat subuh. Masa sholat subuh, mereka tak kenal siapapun tepi kanan mereka, tepi kiri mereka, sebab masa Rasulullah, masa Abu Bakar, masa Umar, sholat subuh di awal waktu, masih gelap, yang kiri dan kanan tak nampak. Maka ketika Umar bin Khattab mati terbunuh, Utsman bin Affan membuat langkah jaga-jaga agar peristiwa seperti ini jangan terulang lagi. Imam dibunuh masa tengah sholat. Imam ditusuk masa tengah sholat subuh. Maka Utsman membuat keputusan sholat subuh dilambatkan, sehingga sudah boleh nampak siapa yang berdiri di kanan, siapa yang ada di kiri mereka. Dan perkara ini terjadi pada masa Utsman bertahun-tahun lamanya, sehingga pada negeri-negeri Islam pada masa itu kebanyakan sholat subuh di akhir waktu. Kenapa? Sebab peristiwa pembunuhan Umar bin Khattab radhiyallahu an. Tapi kemudian di akhir masa Utsman bin Affan, pada masa Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an, ketika para sahabat Abdullah bin Umar misalnya sholat subuh di awal waktu, kemudian orang rasa pelik. Kenapa sholat subuh di awal waktu? Kenapa? Bukankah kita sudah bertahun-tahun terbiasa untuk sholat di akhir waktu? Abdullah bin Umar mengatakan, ini dulu waktu sholat pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Artinya, sesiapa yang sholat subuh pada awal waktu, sholat subuh ikut kepada apa yang biasa diamalkan pada masa Rasulullah, pada masa Abu Bakar, pada masa Umar bin Khattab radhiyallahu an. Siapa yang sholat subuh pada waktu yang sudah terang, sebelum terbit matahari, pada waktu isfar, ini mengamalkan apa yang dulu diamalkan sejak masa Utsman bin Affan radhiyallahu an. Wallahu taala a'la wa a'lam. Tapi semua masjid, semua surau di tempat kita akan sholat subuh di awal waktu, mengamalkan apa yang diamalkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan kita tengok nota yang ada pada tuan-tuan dan puan-puan. Ini nota hadis yang berkaitan dengan satu hadis yang berkaitan dengan waktu-waktu sholat. Oke, sekejap. Nota saya. Okey. Tak nampak. Boleh saya tengok nota satu? Okey. Ini satu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Dawud dan Tirmizi dari sahabat Nabi SAW, Ibnu Abbas. Dia berkata, Jibril pernah mengimamiku di dekat Ka'bah, solat 2 kali. Jibril jadi imam, Rasulullah menjadi makmum. Dia solat zuhur ketika bayang-bayang seperti tali sandal, seperti yang tadi kita sebutkan, bayang-bayang sepanjang alas kaki, 1 kaki untuk waktu zuhur. Kemudian dia sholat asar ketika panjang bayangan sesuatu seperti benda asalnya, tinggi tadi 180, maka bayang-bayang 180 tambah 1 kaki tanda waktu zuhur. Dan sholat maghrib ketika terbenam, dan orang-orang yang berbuka puasa, masa berbuka puasa. Kemudian sholat isya ketika warna merah di langit hilang. Setelah itu dia sholat subuh ketika fajar terbit dan makanan menjadi haram bagi orang yang berpuasa. Pada hari yang kedua dia sholat zuhur di akhir waktu ketika bayangan sesuatu sebagaimana asalnya. Bayangan 180, tinggi orang tersebut pun 180. Ini Nabi sholat zuhur di akhir waktu.
Dan kemudian sholat asar sama seperti waktu sholat asar semalam. Lalu ia sholat asar ketika bayangan setiap sesuatu dua kali lebih dari benda asalnya, seperti yang tadi kita tulis sebagai akhir waktu ikhtiar. Kemudian dia sholat maghrib sebagaimana waktu yang lalu. Ini yang tadi digunakan oleh Imam Asy-Syafi'i untuk menunjukkan waktu maghrib satu dan pendek. Kemudian sholat isya ketika berlalu 1/3 waktu malam. Kemudian sholat subuh ketika matahari telah menerangi bumi. Matahari belum lagi terbit, tapi cahayanya sudah mulai terang, yang tadi kita namakan sebagai isfar. Setelah itu Jibril tengok ke arah Nabi SAW dan berkata, "Wahai Muhammad, ini adalah waktu sholat dari nabi-nabi sebelummu. Para nabi dulu ada yang sholat hanya pada waktu zuhur, ada yang sholat pada waktu asar saja, ada yang sholat pada waktu maghrib saja. Tapi Rasulullah SAW diberikan waktu sholat ikut kepada semua waktu utama yang Allah syariatkan kepada nabi-nabi terdahulu." Dan Jibril berkata kepada Rasulullah, dan waktu sholat adalah antara kedua waktu ini. Dalam hadis ini waktu maghrib hanya satu, sehingga itu pandangan yang dipilih oleh Al-Imam Asy-Syafi'i seperti yang kita perincikan di sini. Dan waktu isya pun berakhir dengan 1/3 malam, ikut kepada pandangan pertama di dalam mazhab Syafi'i tadi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Ada apa-apa soalan sebelum kita tutup majelis ilmu? Ya. Salat sunat nawafil. Salat nawafil adalah salat sunat. Nama lain dari salat sunat adalah nawafil. Nawafil artinya salat tambahan. Selain dari fardu, salat-salat yang kita laksanakan adalah salat nawafil. Ya. Ikut kepada pandangan Al-Qadhi Abu Syuja, salat rawatib 17 rakaat. Ikut kepada Al-Qadhi Abu Syuja, salat rawatib 17 rakaat, sebab dia tambahkan salat witir masuk dalam salat rawatib. Salat witir jadi 17 ya. Sebahagian dalam mazhab Syafi'i 16 rakaat. Salis malam salat rawatib yang mengiringi salat fardu 16 rakaat. Nanti kita akan perincikan, kalau kita perincikan akan lebih dari itu. Salat subuh, sebelum subuh 2 rakaat. Sebelum zuhur boleh 2, boleh 4. Boleh 2, boleh 4. Artinya subuh 2, kemudian sebelum zuhur 2 atau 4, selepas zuhur 2 atau 4, ini subuh, ini zuhur, ini asar. Sebelum asar 2 atau 4, selepas asar tiada. Sebelum maghrib 2, selepas maghrib 2. Isya, sebelum isya 2, selepas isya 2 atau 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 rakaat. Jika diperincikan semua, ambil kepada 4 rakaat. Ya. Sebelum subuh 2 rakaat. Sebelum zuhur boleh 2, boleh 4. Selepas zuhur boleh 2,
boleh 4. Sebelum asar boleh 2, boleh 4. Sebelum maghrib 2 rakaat. Selepas maghrib 2 rakaat. Sebelum isya 2 rakaat. Selepas isya 2 rakaat ataupun 4 rakaat. Semua solat sunnah boleh buat sekali, tapi yang lebih cantik adalah 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Yang paling cantik solat sunnah masna 2 rakaat 2 rakaat. Ini perincian nanti Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja berpandangan 17 rakaat. Syukran hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.